pryd bydd gofyn i Cristnogion dilyn llwybr hunan ymwadiad? Pryd byddwn nhw'n profi grym yr ysbryd glân o ddifewn a bod rhaid nhw byw nawr yn dilyn y llwybr mae Iesu Grist wedi arwain ni ar hyd o. A'i rhywbeth i'r dyfodol pell ydy hwn. Dyma nodwedd Cristnogaeth y Testament Newydd. Bod dilynwyn Iesu Grist yn goffod ymwadu ei hunain, codi'r groes a'i dilyn e. Nid rhywbeth i'r dyfodol pell ydy hwn. Ond yr hyn mae Iesu Grist yn gofyn i ni wneud nawr. Mae'n nodweddiadol. Ond dyma dylai fod yn nodweddu Cristnogion yn ein oes ni. Ydy chi, ydw i, yn berson sy'n ymwadu â fi fy hun, yn codi fyny fy nghroes ac yn canlyn yr Iesu nath aberthu ei hun er ein mwyn.